basa ngagai kita semua begulai enggau aku Matthew Malong Bill. Batang berita, pemujur Gabungan Parti Sarawak GPS ba pengawa bepilih tu tadi mandangka rayat pechaya ke pegai parti nya. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, rayat berengkah nemu tuju pengawa perintah ke deka mai negeri tu mansang manggai taun 2030. Ku iya, tu nyengkaum penegap politik ti ngemansangka rayat, program pemansang diungkupka ngagai semua pengarap enggau bansa sereta penduduk negeri tu nitihka Sempekat Malaysia 1963 ke udah dikemendarka Parlimen. Ini saya rasa fundamental yang telah memberi kemenangan kepada rakan-rakan saya dalam GPS, dan juga yang penting ialah integriti kami dalam deliver apa telah dijanjikan. Pertamanya saya meneruskan usaha Tok Nan dalam 2016 yang telah saya laksanakan, walaupun ada shift sedikit daripada mungkin gaya Tok Nan, saya ada gaya saya sendiri, tapi pada asasnya kita teruskan. Dan shift itu adalah saya tidak hanya bergantung kepada populariti, tetapi what we can deliver, substantial delivery of what we have promised. Ini saya rasa adalah satu daripada fundamental yang saya bawa. Iya bejaku munyi nya maya pengerami hari keterubah ia tamak ke Upis, udah ia menang berpengawak berpilih besar negeri Sarawak ke-12 PRN 12 di Wisma Bapa Malaysia sehari itu tadi. Ia mega madah udah pelian pemansang diaduka, pengawak berjadi ke peliannya mesti digagak ngau lengkas. Tapi yang penting ialah once we have our policy determined, of course I need the civil service to act fast. What happened now is a lot of the project rakyat is quite slow. And it could be bureaucracy, it could be the procedure. So I hope now we have to change procedure so that it is fast. Dan rakyat di bawah sana dia berkehendakkan apa yang telah saya umumkan akan terus berjalan. Tetapi kebanyakan saya lihat projek rakyat ada terkendala sedikit dan sangat slow untuk diimplementkan, dilaksanakan di bawah. Saya harap pihak civil service will take note. If you need to revamp the procedure, you revamp it. Ada prosedur yang sudah lapuk. Dulu harinya Sekretari Perintah Negeri Sarawak Dato' Amar Jaul Samion madah kaul ke mana pemesai politik ngau servis pengawal perintah berguna benar dikena nentu ke pemansang bertanduk bak negeri tu. Ko ia tu berpelasar ke pelin pemansang udah COVID-19 PCDS 2030 bakal ke udah ditumbuh ke Kepala Menteri Sarawak dikena netap ke kuih baru Sarawak majak ke singkang pemansang. Ko ia, ia andal ngau penelebak ngau pengelandia Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari berjalai ke pengawal ia menggai negeri tu. So we are not just celebrating victory. We are celebrating stability. We are celebrating continuity. Stability and continuity are essential elements for a successful government. The state government services, the state civil service, sees this as an opportunity for us to provide and improve our service in a very friendly working environment. We shall uphold and support your war cry of Sarawak for Sarawakians and provides our professional inputs and advice in the conduct of MA63 negotiations. Nambah ke jako ia, Datuk Amar Jaul Madah, batang tangguh pengawal servis pengawal perintah sehari tu engau pagila ianya semampai betati ke rakyat. Bab perkara tu ia andal jakunya nyadi ke pelasar pemanah kau servis pengawal perintah engau pemesai politik nengah pegai kepala menteri ditegut ke agi lalu berjadi ketujuh penubuh PCDS COVID-19. Berita nangkan ketuk, Upis Menteri Pemansang Negeri engau Pengeraja Asal Moden udah mayu nempak pemujur seririh engau tujuh penumbuh pelin pemansang udah COVID-19 PCDS 2030 bab pengawal nyungkak ke penatai negeri tu. Datuk Amar Wan Tengah Ali Hassan Madah, Moden menggai tangguh pengawal nentu ke pemansang bertanduk negeri Sarawak. Dan kita telah pun mencapai banyak kejayaan. Apa yang dibentang oleh Yang Berbahagia Datuk Jaidi itu adalah sebahagian daripadanya. Dalam usaha kita untuk mencapai post-COVID-19 development strategy pada year 2030, kementerian ini dipertanggungjawabkan dengan tanggungjawab yang agak berat juga untuk memacu pembangunan kita dan seterusnya untuk menambah pendapatan negeri kita. Ia madah munyinya maya pengerami Anugerah Penyulut Gawa ngau Apresiasi Warga Moden 2021 di Palan Konvensyen Borneo Kuching kena hari 1. Awaknya bela dikena ia mantai ke diri temegah ati diri serta basa ngagai pemujur pengeraja pengawak moden ke udah ngayan ke pemujur gawak. Amat berbangga kerana dapat bersama-sama dengan kementerian ini lebih 30 tahun berkhidmat. Bermula daripada Menteri Muda dan kementerian ini pun bertukar nama, saya pun dah lupa berapa kali. Dan banyak agensi-agensi di bawah kementerian ini. Dan saya mendapati bahawa warga kementerian ini adalah warga yang bekerja keras ya, dalam semangat kerjasama yang begitu tinggi sekali. Berita di Serikai, pemujur GPS ba PRN Sarawak ke-12 tu belak ngelai rakyat dekat ke perintah ketegap lalu ngengai ke politik kata. Kodatu Len Talif Saleh mada ulah katanya dekat nekul pengeransian ngadu ke pemansang negeri Sarawak ngau menua tu. Jadi alhamdulillah pada kali ini rakyat Sarawak dengan jelas send the message to everybody that we want a stable government. Si suka dan katak. Kerana katak tu lah akan menjejaskan masa dan tenaga kita untuk membangunkan negeri dan negara kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya dan isteri saya, keluarga saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang telah bertukus lumus untuk menjayakan pilihan raya kali ini, dan insyaAllah kita akan membalasnya dengan memberi perkhidmatan yang terbaik mengikut kemampuan kita. Datu Len berjakut munyinya maya pengerami nyelamat pengerja pengawak berpilih Badewan Serbaguna Kampung Seberang Sarikai kemari. Nambah kejakut ia PRN 12 nyadi pelasar ngagaya mantai ke pemujur kuda di tempat dalam kandang 10 tahun kelimpah bakani nyungkak ke pemansang dia bak 5 tahun ke dekat datai. Jadi si perlulah saya menghuraikan sejarah-sejarah atau pencapaian-pencapaian saya. Terserahlah kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk melihat dengan sendirinya rancangan pelaksanaan yang kita jalankan pada hari ini dan juga perancangan dan pelaksanaan untuk kerja-kerja untuk membangunkan warga di Kuala Rajang untuk 5 tahun yang akan datang. Malah lebih dari situ. Jadi oleh sebab itulah pilihan raya kali ini merupakan satu landasan di mana kita dapat menterjemahkan pencapaian yang kita telah capai dalam 10 tahun yang lepas dan juga bagaimana kita dapat merancangkan lagi, melaksanakan lagi perancangan dan projek-projek yang telah kita rancangkan untuk 5 tahun yang akan datang dan seterusnya. Bab PRN Sarawak ke-12, Datu Len mujur ngetan ke penduduk Dun Kuala Rajang, udah yang ngalah kedua ikut calon ngati kediri, ianya Datuk Seri Abang Adita Jaya engkau Abdul Muttalib Abdullah, kelimpah Wong Ling Ching ari Parti Bumi Kenyalang dengan 5,268 undi. Berita diteruska enggau pengawa Datuk Dr. Jerip Susil beterima kasih ngagai bala pengundi ba penudut Dun Mambong ke udah nyukung iya ba PRN Sarawak ke-12 tu tadi. Ba siti video ti diberi iya ngagai media sehari tu tadi, iya ke mega Menteri Perengka Pengangkut Sarawak madah, rayat ba Dun nya bela ngayanka kerejasama ke manah alai sida sampal nurun ngundi kena 18 Disember empai lama. Tahniah kepada semua pengundi-pengundi di N19 Mambong oleh kerana pada 18 hari bulan 12 ini kita semua telah menunaikan kewajipan kita bersama-sama untuk mengadakan proses demokrasi di seluruh kawasan N19 Mambong seperti mana dalam pilihan raya ke-12 di seluruh negeri Sarawak ini. Berita di Miri, Opis Dagang Temuai Sarawak STB naka alah mulai ke pemanah industri dagang temuai Sarawak udah pandemik COVID-19. Chairman Opis tu Dennis Ngau madah, tu nyengkaum pengawak ngadu ke pelin baru seririh ngau pelin pemansang udah COVID 2030. Bejakuk maya berjadi ke Malam Media STB 2021 di Miri kemari, ku ia STB udah ngagak beberapa bengkah inisiatif baru kelimpah merambuk ngagak kalender program ti disempulang engau macam pengawak produk engau pengawak dagang temuai. Pengawaknya nyengkaum berpelasar ke komuniti bakal program nyemilia engau workshop dikena nyaup sidak ti ngemeranka pengawak berkaul engau dagang temuai. Di Bintangor, Opis Bomba Ngau Penyah Penusa Bintangor udah ngatur pengawak sanitasi ba Balai Mensia Mayuh Bintangor kemari. Pengawaknya betuai ke pegawai bomba Herman Basa ngau tiga ikut rabannya. Opis Bomba tu belak ngatur pengawak ke sebaka alai Balai Mensia Mayuh Julau ti diulu ke PBK 2 Bahani Bajuri. Naka tu dulu edisi malam begulai nguaku Matthew Malombil ngau bala kru Bilitin. Berita kesili agi tau dipedak nengah semua laman media UKAS, nyengkau portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube.